ferme mon restaurant, vous vous mettez dehors. Yoɓu ndillen, a nani? On va faire comment? Mais monsieur, ne me perdez pas le temps. Entendez-vous et payez-moi, vous vous mettez dehors de mon restaurant. Hande ɗo to mi woni ni, kano mi wanirta, mi nanirta weelo. Min ko dala 2 mi wala. Woodi ga feere wi'ayno e yiɗi am, e yiɗi am. Hande kam na haani min ngi'ida. So mi nodda mo. Allo? No mbiɗa, Sasina? Ummin no, min Balki. Na a wi'ayno a yiɗi ngi'iden. Ok, mi restaurant Halal. Warta wam, mi jooɗi ɗo. Ah, ok, sans souci ba. Ta yottike, mi jooɗi nder. Mi reenu ma kadi. A yi'a noddi am mi wari. Mi yi'a tum tum a wi'a a yiɗi ngi'iden. Mi wi hande ka haani mi noddu ma. Ayi mi wari no. Nden a invite en e restaurant no. Ah. Oh. Mana haani commande nyaamen kam. Non ko. No, bismillah no, to problème. To o serveur may ma. Ok. Serveur may to mo. An andi babe ma, min meeɗa ma mi wara ɗo. An ka e mo wara. A wara ɗo tum na? An ka en nyaamu tan an kam. Allah min kam. Nyamdu may ma mi faama ɗum, mi haaraay fu. Oui, on a fini. Ok. Bon, je vais débarrasser parce qu'on veut déjà fermer le restaurant. Ah, vous voulez déjà fermer? Oui, oui. Ok, débarrassez. Votre facture va faire 6000 francs. Sanda a yoɓa en ndilla no. Yoɓu ndillen no, an noddi am no. Mi yoɓa fahin bana noy? A yoɓa ndillen mbi'a mi yoɓa. Madame, je vous parle, votre facture fait 6000 francs. Attends, holli a walano dala no? Holli a A invite am restaurant a wala dala. Ma yoɓu ndillen. Attends, mi yoɓa ko man, na an invite am ha ɗo na? Mi invite ma kam na, an may ko andi dole a wurtidayno be seede. Na tum a wi a yiɗi yi'ugo yam. Ko 50 mi fiftata mi woni ɗo. Ko 25 mi wala. May fu mi wala seede na. Apparemment, on n'a pas l'argent. Pardon? Quand vous sortez, vous êtes censé avoir de l'argent. Comment une dame vous invite, même pas de l'argent? En tout cas, entendez-vous et payez-moi mon argent, vous mettez dehors de mon restaurant. Ça fait encore combien? 6000 francs le plat. Elle m'a invité, je ne savais pas que je devais sortir avec l'argent. C'est une dame. Quand elle vous invite, vous êtes censé savoir qu'il faut sortir avec l'argent. Quel homme sort de sa maison sans argent? Et que je ferme mon restaurant, vous vous mettez dehors. Yoɓu ndillen, a nani? On va faire comment? Mais monsieur, ne me perdez pas le temps. Entendez-vous et payez-moi, vous vous mettez dehors de mon restaurant. A nani no? Yoɓu, yoɓu ndillen. Haani sotte. Donc, on ne peut pas faire autre chose, je sais pas moi.